Kaham siniya bole. Obo jan kaham. To bala dam aibo te do. Nara bisingo nai re. Iko mukhi. Kinari bani bengayo amtwi rok dol tongmani tira cha. Amtwi dol rok tongmani kwrwi phano. Ha? Aswk bwthai kwrwi, eko a kiring kiring jak. Ba, bwthai bangmani. Hello guys, sorry kaham jotono tamo e. Chwng thaichuk chara paini si phaio. Ang se thaichuk nugwi lupchai tongnai jaga o jaga o. Hello guys, sorry kaham jotono no chwng tabuk hwnkhe thaichuk bagano phailaijak yang iko phaisingo. Bele muksara phaisingo cha bagan kwrwi tei ba yang phaisingo chwng iko thaichuk bagano phailaijak na thaichuk bangmano nukrok. Haiphano chwng khe thaichuk chara se paina phaio. Iko uklogo. Iko uklogo thaichuk tamsongo bung bung. Miyazaki. Miyazaki de han tamson purple color ni thaichuk kwrwi de ba, abo chara ama paito hai din sao do swngo. Hinkhe abo bagwi chwng paina phaio amo thaichuk chara ta hinkhe tei sini logi phaina sini dol Biswajit bo hwnkha hinkhe banana. Banana thaichuk chara paina phu bo hwnkha hinkhe, bo khe kaya phu bo banana se paina phu o ah jaga thaichungo, kumun kumun phalwi tongmo nugwi lupsa sukha bo 300 taka phano kg o abo. 300 no sable thaichungo. 300 taka pab khe kg o, hwnkhe haini kom hai thaichuk hwnkha hwnkhe 100 taka kg o, hwnkhe obo hwnkhe to tisu 2000 kg o thaichuk purple color ang omo se paini phaio phunukgana ang tongkha gana tei. Ayang bai thaichuk chara naini thangkha iko iko omo paini phaio chwng. Naila kahama purple color ni. Iyo omo buphang chikon chikon ta. Oro buphang phalo. Ma thaichuk bangmani oro. Thaichuk bwthai mang. Iyaro bwskhe chara phalo. Chara nai kena chwng. Tor bwle bo mar kena. Or thaichuk chara mang. Oi. Guys, 800 ang or 15 tongo. Chwng je thaichuk chara painani phaimani abo kaisa se 800. Reko chara kaham kaham. Chara paiman, thaichuk paiman. Thaichuk bo tongwi. Eng bo amano price sahoi tong. Hai khe thaio. Hala. Thaichuk. Chwng je paina hinwi phaimani abo hwnkha hwnkhe price belai wngjakha, chwng khe waisa phuru phai phuru tangwi jano 450 hai khe price nugwi tamsa 800 abo, hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe chwng banana swklang han tongo abo 400 chara ta kaisa. A Miyazaki hwnkha hwnkhe 800 taka chara kaisa se. Iko chara. Abo hwnkha khe gurmoti phu, tamjan gurmoti. Iko khe banana chara. Borok bango oro. Hakar kotorma khe phuru kiting khaiwi kainani. Borok sao bo kaikha hwnkha hwnkhe berek bosok rarai tondi hinwi ta hwnkhe growth kaham khe wngo ta. Iko naila berek omo hai khe borok dong phaiya doba bosok rarai rwkha hwnkhe. Puro pehelmano raya do kintu. Obo de ang haino omo khe kaina busungya banana tlangai kai khe kai. Thaya hwnkhe da. Care khai nango ta. Bai jin tor ble obo bo nahari kayang pijiro yang bo. Tamna. O, or thaisuk khaisi tono. Na de ko. Thaisuk khaisi tonjak o jaga. Ojo thaisuk bwthai bangma sa thai man na hade. Amtwi hai khe bosok rarai khibkha hwnkhe bwswk growth kaham ang. Thaisuk duita khaisijak o jaga. Yang tola phaising thaisuk mang. Pator bwle bongno bo bagan. Agi phuru khe chwng yango college ba, agi phuru khe college ni phirok phuru mang ba pai thang tiro. Thaisuk pai twlang ta. Takla hinkhe yang college bo paikha ba. Thaisuk yango pai phaijakliya ta phaijakliya. Agi phuru khe college paikha hinkhe no thaisuk ba pai thangjago. Hinkhe ang bagwi takla hinkhe tisi phaiya, tabuk se phaiyago. Yang phaisung phaijakliya hinkhe ba. Tha. Phari tha. Thaisuk bwkha pai khe pai thanglai maso. O, photo bujang busungo. Hai rok wng tong ta haino. Himdi ta tang di, soknai si. Bwthai chikon chikon wng thangkha agini. Tamjani bwthai chikon chikon hai tesa. Taklai hai phano thaisuk thaya para rogo bo. Kong, tophano bong rosmin thaio thaisuk. Yango chinta kwlaijak thaisuk buphang twlangya twlangya. Chwng thaisuk buphang naisinai tabuk o jaga. Omo bosok rai tono na? Saimaya ang, ang kaham siniya bwle. Bobo jan kaham. To bala dam aibo te do. Komang se. Norok saimanai norok se kaham nai rikisa rikisa. Do bala le do. Na ite theke arektu bala asen dekho. Iko nakha chwng thaisuk buphang. Bo hwnkhe kaisa nakha iko mohai jat. Chwng khe o banana no nakha. Tabuk thaisuk paigana kisa. Damung thangbai khe ta waisa phuru tesa kwlai kwlai tongbai mani. 450 tongmani samo waisa phuru phai phuru. Tabuk khe 800 taka wng thangkha. Mo miyazaki ta. Banana se 4 wng thangkha. Banana tesa kom tongmani aphuru. 250 da bujana. Borok bang tongkha, kaisa thaisuk bwsa. Eng baisong thaisuk paini thang. Borok kwbangma wng tongkha aro. Hwnkhe ba thaisuk bwthai nai tei hwnkhe. Borok bang. Omon paitlang anang. Borok packet duo. 3 lakh. 3 lakh. Ang haino koi dino. Tam ta ha? Bithi rijak de. Oi. 1 kg 200. E pai phele ke thaisuk. Bwswk sabo? O bwswk bo kg? 300 taka. Nokha ang kaisa. O 200 taka khe tha. O. Hwnkhe nwng khe? Bo 350. Ang bele kaisa kun bele sobai kha. Ang sobai ninja. Nogo thangwi chai di ta tamo tongsa. Oi ano mo kisi kwthwng hai. Tongthung ta. Tongthung ta kwthwng kwthwng. 200 taka na o. Biko bwswk kumun bo. Iko thaisuk nakha, yango chara twi thang tong lai kha. Au. Yango. Borok bang mar kheno. Borok bang mani o jaga bo. Tira sak ma bo diki o. Ben nang tongan jani. Ei girok ri ridi muthuwi. Borok bang man nahri gari bang mani. Baiya, hai kan tonde kunung ya. Kunung ya le. Baiya. Moto ge. Bino kan thas. Sini ta bai ta nin jimi thas ya. Inda. Am kisa khulok rega de. Am kisa khulok rega de ana. Pa ta mungkha ba nin thaisuk tona nai bele ang. O eng tei hapnai. Chwng ta khe cha bagano phailaijak, kisa berai thangani hinwi. Nahari naithokmani cha bagan. Ayango borok bangmani. Ayang side o. Chikon chikon. Borok kwbangma. Chwng khe bisi hachal thangliya ta. Yang gana no bathaka. Sunset aro naithok tongkha. Sun kwrwi phano set ta. Ayang phaising borok kwbangma. Cha bagan. Aro no nang nobar sip sip o jaga o. Hai kisa cha bagano guri thangana hinwi phailaimani. Mango da yang chwng boda boda banana eko bisi ta banana banana hanani a thaisung bung banana naya da ba. Abo kora jago mango da mango da hinwi bo. Mango da nana yang turo ang le mango bai ko nang neng turo boda. Mango da nana hin turo. Banana non ta bung pokjago. Aro joto abon tabuk hinwi tongo. Aro joto mango tamni mango nana hine. Oro photo bujangane. Bwswk jaga naithok kwrwi tongo. Oro photo bujak, photo bujak de hinai. Borok bang bwla ho jaga o yang saka phai se saimano. Bwswk borok kwbangma. Sal naithogwi tongkha. Oh, naithogwi tongo oro. O cha pata khori tlangwi koi phranai mixer o miko piece khaiwi sikhi jaman. Tarkis bwrwi jang hwngo. Bo khrija. Cha pata ma hai kholoi. Hai khe bwrwi tangdi no. Bwrwi woi phranai jon tang nang bon cha ori nungo. Nang cha pata chakha. Borom dikhe cha nungo. Bor phi nungo to ba. Engka bono blai ko blai kholoi cha nungi lai nda sungbo. Tini tini hupre kento borok. Hoi, cha pata blai bai ko bahai gana gana pathar pathar sla ha. Khna hupre o wngkha cha pata jakha ta yak bai hupre o ta mar. Hingke phuranta. Hingke phuran tong to sa. Bo sin logi pai aram nang jeng tong. Bon so logi mancho thaichuk painani bo paina hwno hwnkhe ba. Chwngbo thaichuk painani hin tongo thaichuk buphang. Hingke bon logi mankha. Photo de. Okay. Wngliya che camera man chaya mang o jaga o borok no sainai suka amtwi khe buri amtwi khe buri hinwi tam tang kha jan bu. Baino yang ri tong bo kechik kechik tamjani swrwngwi da tong tamung tong saimaya. Swrwngwi tong. Nang photo bo phone lai kisa. Bai go bunai na. Ke ayang camera twi tam tung to ano bengayo hwn hari ko. Bengayo bo ano. Bengayo. Om tin om tin dolok. Tamo. Tamo. Video sarjak te. Video screen no. Kinari bo ano bengayo. Om tirok dol tongmani tirasa. Om ti dolok tongmani. Kari phun. Nang khulak jire ni channel. Badil nana bengayo hai ke. Ang sajak kisa phano. Yang kichik kichik rwi tongkho. Tamjana. Vlog start khaikha. Iko bo bini vlog start khaikha. Bini channel subscribe khaibaidi, bini channel bung ta kun phang kwrwi kha burjan phaino saimaya. Iko yang vlogging start khai tongo bo bini. Dong kan bisa kan thasai tongo iko sal. Wow, sal tong thungmani. Ang bo bini vlog start khayo. Promote khaikha da nini vlog channel. Channel bung dal nini. Kwrwi kho. Reveal wngya kho. Buhur jana ngo. 100 bosor rong pore wngano. Wow, biyo thasai tongo. Borok kwbangma buitam picnic sa tam sa saimaya. Tamo bo? Silai. Silai, tamo silai bo? Ti thangya flop wngkha na. I kolai ko belai tongo oro kaisa. Ang tam belai ba? Tam khaijingwi. Oh, tam nemo tam khaimani dogi sagara no. Explain. Ha? Ajin borok rok son din no nok tangya da. Hingke ihin nang tamni bagwi ma haikhe khitan nai. Khitamani karon tamo? Khum bo tong bwla hai aro. Borok khum tong. Ih ko khum. Khum kuphur tong. Tamjang khum. O i aro bo tongo khum. Om hai. Naithok. Tamjang uri hwn tongkha. Yang yang rom chirinya. Kita kan ke. Akani kesana sibe. Rocket ke thang. Oh. Oh, mango bai phuru manjol sukang. Mango ye banana se. Banana. Mango mango khlaio. Mango phai phuru ya khata phai phai ui ko. Mango mango laio ya banana na. Joton mango ara. Joton si mango tamni mango nanai. Mango. Hai si sung tabuk. Salbo thangna nai khe sal thanda watwi wan nai ma hai. Sal thanda khe kisa chana kusung tongo hwnkhe kisa chai thanglai sinai hinwi phailaijak chwng. Tara chana nai tonglaio. Bo biryani chana kho, hwnkhe Biswajit bo biryani chana kho. Ang khe noodle chanai hwnkhe tei cha cup swngwi thangkha ta. Aswk. Omono order rwi tongo tabuk naisingwi. Sokpaikha chini manwi. Ang noodle chanai. Borok khe biryani chanai. Abo khe spicy chicken. Ang noodle masa abo su kasana musungmani. Sabo na usung. Chakap sa. Busuk, ai bo busuk mati na re. Tok twi dul sa ke berai nya tiru. Chicken ke yang kui don tiru. Pale ale sa ya kui. Tamo? Ya, nukha. Iko. Thogo. Jotono thogo, biryani thogo, omo thogo. Best thogo. Korean spicy chicken. He da, om best he da. Rating de, 10 ni bising bwswk. 10 ni bising bwswk rating de debo. Am thok jaga. Biryani bo thogo na. Tei bo thogo. Chabai kha chwng, thanglai sinai. Oi, ani. Toma thang tongo chwng, ayang nahar ang bai thaichuk twi ri himrio. Thaichuk twi himma tongo bo. Ang chowmein plate kaisa phano chabaiya. Tei se pack khe rima tuhai tika. Half si chabai, half ba, tei half si chabai ang jo pack khaima tuhai kha. Hingke tini video aswk jora nang sinai, tata, bye bye.